Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku filmików o gitarach. Niezmiernie jest mi miło, że chce się wam oglądać treści gitarowe na tym kanale. Film, jak już zauważyliście z planszy, powstał we współpracy ze znakomitą polską firmą Taurus. Jeżeli chodzi o produkty firmy Taurus, ich recenzje znajdziecie zarówno na moim kanale, jak i na przykład na zaprzyjaźnionych kanałach takich jak CTG TV. Również Mateusz Babs robi fajne testy, fajnie gra na tych efektach, coś tam się pojawiło również na Overdrive, coś tam się również pojawiło u Bazoka, więc polska firma, która wspiera nas, jeżeli chodzi o naszą działalność, a my wspieramy ich, jeżeli chodzi o ich działalność, bo jest to firma, która jest bardzo zacna. U mnie tak naprawdę chyba są wszystkie możliwe stompheady od wielu lat. Jest nawet dawna, stara rozmowa z konstruktorem tejże firmy. No i miał to być kolejny, że tak powiem, testowy, taki zwykły, normalny odcinek, że wiecie, biorę sobie taką końcówkę mocy, bo to jest końcówka mocy, podłączę coś tam do niej, trochę wam pogram i trochę wam o niej poopowiadam, ale stwierdziłem, jak już zauważyliście z tytułu, w trakcie kręcenia tego odcinka, że można go zrobić troszeczkę ciekawiej i troszeczkę lepiej. Więc wszystkich tych, którzy szukali informacji na temat tego oto urządzenia, poinformuję za chwileczkę, czym to urządzenie jest, a wszystkich tych, którzy są troszeczkę bardziej zajarani, mają troszeczkę więcej czasu, zapraszam do obejrzenia całego odcinka. Jeżeli chodzi o Taurusa PS1 Power Stage, to nie jest to playka. Czyli nie gramy sobie na tym, nie wiem, w Super Mario Bros. Albo w Abe'a, tylko po prostu jest to końcówka mocy gitarowa, czyli ta sekcja wzmacniacza, która jest, jeżeli macie na przykład pętlę efektów, to jest to tak, jakbyście się wpięli w return. Nie ma tutaj żadnego preampu, jest to urządzenie, które służy do tego, ażebyśmy sobie to włożyli najprawdopodobniej w pedalboard i wpięli przed to jakiś preamp, jakiś przester, coś nawet cyfrowego, coś lampowego, coś tranzystorowego i po prostu mieli w pedalboardzie cały system do nagłośnienia gitary. Końcówka ma 25 bądź 50 watów, ale tak naprawdę efficiency, czyli taka moc, jakbyście ją sobie porównali z mocą, wiecie, no taką słyszalną, to jest okolice 130 watów. Oznacza to, że jest po prostu wystarczająco głośna i ma wystarczający headroom do tego, ażeby używać jej scenicznie na próbach, na koncertach i żeby wykorzystywać ją w pełni profesjonalnie. Ma fajnych parę feature'ów, bo oczywiście no, można sobie kręcić tutaj głośnością, mały potencjometr, ale na szczęście wystający na tyle, że jest łatwo nim kręcić. Ma ground lifta, czyli możemy sobie dzięki temu ograniczyć nasze buczenie, brzęczenie i cokolwiek gdzieś nam się pojawi z prądowych sytuacji, to tutaj mamy tego ground lifta. Ma phase inverter, czyli tak naprawdę jeżeli na przykład sobie mamy dwa wzmacniacze, albo wykorzystujemy ten system do nagłośnienia drugiej kolumny z naszego sendu, z preampu jednego wzmacniacza, wracamy gdzieś na drugi, no i po prostu rozbijamy ten sygnał na dwa elementy. Jak wiecie, to nie zawsze jest różowo i nie zawsze jest fajnie. No to tutaj mamy ten phase inverter, który nam pozwoli na pewnego rodzaju ominięcie również problemów właśnie z fazą, z jakimiś tam połączeniami. Tu jest wiatraczek, który ją chłodzi. Jedną rzeczą, której nie rozumiem, dlaczego to wejście nie jest po tej stronie. Fajniej byłoby, jakby było po tej stronie. Końcówka również, poza oczywiście inputem z tego preampu, tutaj sobie wchodzimy. Raczej nie wchodzimy tutaj prosto z gitary, potrzebujemy coś wpiąć pomiędzy. Ma również wyjście, które tak jak tu w Taurusie zawsze bywa, jest wyjściem na różne głośniki i nie musimy się tym martwić. Automatycznie samo nam się to przełączy i po prostu sobie tutaj wyjdziemy stąd i czy mamy 4, 8 czy 16, wszystko to się ładnie odczyta i samo to urządzenie zgra się z naszymi głośniczkami. Propsik. Urządzenie ma również 4 wyjścia takie znane z
zasilaczy, takich różnych multi zasilaczy, no bo też właśnie ma tą opcję, że możemy tutaj 4 efekty z niego zasilić, więc nie tylko jest końcówką mocy, ale również jest takim przenośnym małym zasilaczem do efektów. Każde z tych wyjść jest odseparowane i każde z tych wyjść ma 150 mA, spokojnie wystarczy na zasilenie małego pedalboardu. I teraz uwaga, bardzo ważnym featurem, jeżeli chodzi o to dla ludzi, którzy podróżują po całym świecie, bo też dla takich profesjonalistów jest to urządzenie wykonane, bardzo ważnym featurem jest tutaj to, że prąd, który tutaj sobie wkładamy, może być od 90 do 240 V, czyli tak naprawdę jeżdżąc po całym świecie nie potrzebujemy się martwić tym, gdzie jesteśmy i czy mamy jakieś, wiecie, te wielkie takie trawka, które nam tam, znaczy one nie są już takie aż wielkie, ale czy mamy tam 110, czy mamy 220, czy mamy 240, 230, czy 115, to wszystko automatycznie się tutaj nam obsłuży, więc dlatego też jest to właśnie fajne, jest to fajne dla profesjonalistów, którzy jeżdżą po całym świecie, potrzebują mały zestawik, który na przykład wkładają sobie do samolotu właśnie w postaci walizeczki z małym preampikiem, gdzieś tam jakaś malutka kolumieneczka, albo na przykład nawet jest tak, że kolumny się nie wozi, tylko po prostu się w riderze pisze, że potrzebuje 4x12 960. Zabieramy małą walizeczkę, zabieramy drugą małą walizeczkę z gitarką, albo większą z basówką, bo pewnie do basu też to oczywiście przepięknie zadziała, chociaż basiści lubią mieć więcej mocy i na pewno wśród produktów Taurusa znajdziecie również fajne rzeczy do basu, które też są w małych obudowach. W każdym razie no jest to na cały świat i do grania. No i teraz zamysłem moim było odkurzenie V-Twina od Mesy, V-Twin tak naprawdę, odkurzenie go, zdjęcie go z półki i pogranie na takim preampie, czyli tak naprawdę nasz zestawik wyglądałby w ten sposób. Stary, klasyczny preamp Mesa Boogie i tutaj taka końcóweczka razem ze sobą, nie zajmuje to, jak wiecie, dużo miejsca, jest dosyć ciężkie, bo to jest samo w sobie ciężkie, to takie ciężkie bardzo nie jest. No i taki zestawik po prostu do grania troszeczkę z lat 90. Na gitarze, połączony z nowoczesnością klasy D. Ale to było bardzo wysoko na półce z efektami. To było tak wysoko na półce, że stwierdziłem, kurde, będę musiał drabinę wziąć, żeby to ściągnąć. No i co ja mam z tym teraz zrobić? Więc z całkowicie czystego lenistwa niżej był Metal Zone od Bossa. No a wiecie, o Metal Zone od Bossa, no to krążą te legendy, że to dopiero wtedy gra, kiedy podłączy się to do końcówki mocy i tak naprawdę to nie gra, jak się to włączy w input wzmacniacza, tylko dopiero właśnie wtedy, jak na Return wszyscy mówią o tym, że to dopiero wtedy gra i w ogóle i pokazuje wszystko, co najlepsze i że jak się nie znacie, to podłączacie do inputu i mówicie, że to jest gunwo. Słuchajcie, to jest bardzo dobry efekt, który ma w sobie bardzo fajne brzmienia. Oczywiście brzmienia Bossa trzeba kochać bądź nienawidzieć. Jest to charakterystyczne brzmienie dla Bossa i rzeczywiście w latach 90. był to przestęp, który był bardzo wykorzystywany przez wielu i bardzo dużo osób odkryło ten feature, że wykorzystywało się go właśnie w Return. Więc stwierdziłem, że podłączę sobie to w ten sposób. I to będzie taki nasz zestawik. Jak widać, no już się troszeczkę zmniejszył, już jest na pewno troszeczkę lżejszy i już to wszystko na pewno jest takie troszeczkę bardziej kompaktowe, no bo nie jest to wcale jakoś specjalnie duże. A przy okazji sobie zobaczymy, jak rzeczywiście właśnie ten rzeczony Metal Zone, którego nigdy nie podłączałem w ten sposób, zagrał na końcówce mocy. No i to jest pierwsze nagranie, które chciałem Wam pokazać. Wszystkie nagrania są zrobione na jednej gitarze, w stroju Drop Cis, na gitarze na Fishmanach, czyli nowoczesnej. I bardzo nowoczesne, bo jest to gitara firmy Ruf. Jeżeli jeszcze nie wiecie, czym jest firma Ruf, no to sobie sprawdźcie, bo na kanale są na jej temat informacje. Wszystkie nagrania zrobione są, tak jak widać, na żywca. Wpuściłem sobie prosty bębenek.
Nagrałem to wszystko, zmiksowałem i puściłem dla Was, żebyście mogli to usłyszeć. Wszystkie nagrania posiłkowane są w ten sposób, że w lewym kanale na czysty sygnał z gitary zapięta jest wtyczka Aurora DSP Dead Kitty, moja sygnatura. Zachęcam do zakupu, do sprawdzenia. Nie jest drogo, a jest bardzo ciekawie i dobrze siedzi w miksie, co właśnie będzie słychać w tym teście. I lewy kanał zawsze we wszystkich nagraniach, które zobaczycie, bo ten Metal Zone nie będzie, jak już wiecie z tytułu, jedyną rzeczą. Wszystkie te nagrania są takie, że ta wtyczka VST się nie zmienia. Czyli jest cały czas to samo brzmienie na tej wtyczce VST. Natomiast co się zmienia? Zmienia się prawy kanał, gdzie nasz Taurus podpięty jest pod kolumnę, tak wygląda Taurus, podpięty jest pod kolumnę Marshalla 1960, na głośniku T75V30 z Audixem i5 i Sennheiserem chyba 906, z tego co mi się wydaje, dobra, chyba taki mam ten zestaw. To jest w prawym kanale zmiksowane ze sobą. Te dwa głośniki. I to jest zawsze ta końcówka jest podłączona do tej kolumny. No i kręcę gałkami i to, co kręcę gałkami, zmienia się bardziej w prawym kanale. No i zobaczymy sobie, jak to zagrało razem. Pierwszy z kultowych przesterów lat 90. Holy Grail, które chcieliśmy w latach 90. mieć. W ten sposób uzyskiwało się brzmienie metalowe w latach 90. właśnie, kiedy jeszcze nie było tak dobrze, jak jest teraz. Posłuchajcie.
dziękuję za każdą łapkę w górę zostawioną pod odcinkiem. Bardzo namawiam wszystkich, którzy nie subskrybują kanału, do tego, żeby subskrybowali i dzwoneczkowali. Wtedy będziecie na bieżąco z tym, co tutaj się dzieje. Dziękuję za każdy miły komentarz pod odcinkiem również i za każdą formę zaangażowania. Najbardziej dziękuję tym, którzy przez ostatnie 10 lat obejrzeli wszystkie odcinki, albo przynajmniej większość. Jesteście mega. No Metal Zone zadziwił mnie tym, że rzeczywiście daje się go fajnie ukręcić. Tu rzeczywiście wyszły fajne brzmienia w połączeniu z tą końcóweczką. Wyszło naprawdę całkiem przyjemnie. Natomiast ma on szum własny, dosyć konkretny. Przypadłością efektów z tamtych czasów był szum własny w przypadku Distortionów. Oczywiście, jeżeli chodzi o Metal Zone'a, również jego przypadłością jest to, że te potencjometry chodzą tak delikatnie i małe, bardzo malutkie ruchy powodują, że no już się dużo zmienia. W tym parametrycznym equalizerze w bardzo specjalny sposób również się to konkretnie zmienia. Ja się śmieję, że z Metal Zone'em to trzeba zrobić tak, że jak już się znajdzie to dobre brzmienie, jak już się je ukręci, to trzeba wlać kropelkę super glue tutaj wszędzie, tak żeby to się nie ruszyło, bo tutaj naprawdę drobny niuansik, te potencjometry są bardzo czułe, więc taki naprawdę bardzo drobny ruch powoduje diametralne zmiany w brzmieniu. Ale jak słychać, dało się z tego całkiem niezłe brzmienie ukręcić. Moim zdaniem kolejnym kultowym efektem i taką odpowiedzią na Metal Zone'a był Marshall Shredmaster. To jest mój oryginalny Shredmaster, zakupiony w 96 albo 7 roku. Do tej pory działający, który przeszedł ze mną bardzo dużo. Dlatego Shredmaster na swój sposób był odpowiedzią na Metal Zone'a, bo również można było na nim ukręcić przy pomocy tej gałeczki kontur odkręconej na maksa, takie brzmienie, które jest tak zwanym głupim Marianem, czyli brzmienie bez środka. Oczywiście absolutnie nieużywalne do niczego, ale jak się gra samemu, ma się kiepski wzmacniacz i się podłącza takie coś, tak się to wytnie, to mamy to brzmienie Pantery od razu pod łapą i wydaje nam się, że jest od razu super. Oczywiście najlepiej Metal Zone to gra, jak ma to skręcone na zero, czyli tego środka jest bardzo dużo. Shredmaster. Metal Zone zresztą też. Wszystkie generalnie przestery i w ogóle gitara gra środkiem, więc lepiej grać tym środkiem. No powiem wam szczerze, że Shredmaster w opcji preampu połączony z tą końcówką jakoś tak specjalnie, ale znowu nie jest tak dużo, jakoś tak specjalnie nie zrobił na mnie piorunującego wrażenia i myślałem, że trochę lepiej zagra i nie będę ukrywał, że no nie miał szumów takich jak Metal Zone, ale Metal Zone zagrał lepiej. Tak, powiedziałem to. W tej konfiguracji oczywiście Shredmaster gra bardzo fajnie wpięty przedwzmacniacz, więc nie jest tak naprawdę tak jakby preampem, jest typowym przesterem, a Metal Zone rzeczywiście jest bardziej preampem. Posłuchajcie Shredmastera.
No ale tak naprawdę to zarówno Metal Zone, jak i Shredmaster były to efekty, które były bardzo, bardzo drogie. One też teraz wcale nie są jakieś super tanie i można cały czas kupić tańsze efekty. No ale wtedy to było takie bardzo, bardzo konkretnie drogie w tamtych czasach. No i nie każdego było stać, albo trzeba było, nie wiem, iść do pracy przez wakacje, wiecie, no trzeba było iść do pracy przez wakacje, no generalnie trzeba było sobie na takie coś odłożyć. Były oczywiście bardziej osiągalne brzmienia robione w Polsce. I tutaj pojawia się firma Exar. Firma Exar, która robiła również efekty gitarowe. No była oczywiście jeszcze firma Koda i mógłbym wziąć Metal Maxa, mógłbym wziąć Rockera od Kody, dużo różnych... Rockera akurat nie mam, Metal Maxa mam popsutego, więc dużo różnych efektów jeszcze było i zapewne wszyscy, którzy grali w tamtych czasach, wiedzą, jakie te efekty były. W każdym razie spośród tych dwóch tutaj, czyli spośród heavy metala i spośród metala, wybrałem dla Was efekt metal. Efekt metal miałem w wersji MT-01, czyli pierwszej serii exarowskiej. Żeby go kupić, sprzedałem na rynku górniaku półkolarkę i kupiłem go w obecnych salonach muzycznych Riff, wtedy w CHPM, jest historia znana z kanału. No i to był mój taki pierwszy podstawowy przester. Oczywiście po latach wszyscy z tego bekują i po latach wszyscy totalnie w ogóle zlewają te efekty. W pewnym momencie wszyscy je wyrzucali na śmietnik. Potem znowu się zrobiło fiku-miku na patyku i wielki hype na te rzeczy. Nagle ceny zaczęły w ogóle rosnąć niebotycznie i wiecie, i wszyscy płacili za te efekty po 600 zł. No, miały one swoje wady, miały one swoje zalety. Więcej wad pewnie. Główną wadą było to, że po prostu się dosyć szybko psuły. Psuł się ten włącznik. Główną wadą było to, że miały dość konkretne szumienie, jeszcze większe niż ten Metal Zone na pewno. Ale powiem Wam szczerze, że jak podłączyłem ten zestawik jedno z drugim, to mi szczęka opadła. Bo może nie było tutaj jakoś wiele opcji do ustawiania, może nie było tutaj wielkiej możliwości korekcji, raczej trzeba było też tak jak w Metal Zone, ale na mniejszym poziomie i z mniejszą dozą fajnych brzmień, ale jednak z możliwością znaleźć te punkty, gdzie to naprawdę gada. Może jest tak, że ten distortion jest mały, tutaj się już robi duży i właściwie później to już się nic nie dzieje dobrego i można go spokojnie zostawić na tym etapie. Ale jak to zagadało w miksie i jak mi się na tym grało i co czułem pod łapą, no powiem Wam, że dość konkretna niespodzianka. Więc przed Wami w tym momencie opcja Exar Metal MT-02.
oczywiście w komentarzach, jak posłuchacie do końca, który z nich najbardziej Wam się podoba. Kolejną opcją, już nie aż tak bardzo drogą, już nie aż tak bardzo, wiecie, drenującą kieszeń jak Shred bądź Metal Zone. Wtedy te efekty były bardzo, bardzo tanie, patrząc oczywiście na rynek tych zagranicznych efektów. Jest Digitech Death Metal. Ja wielokrotnie mówiłem, że do grania metalu wcale nie potrzebujecie efektów, które mają w nazwie metal, ale na takich efektach oczywiście też da się metal grać, nie? Tylko że trzeba bardzo, bardzo uważać na gainy, na różnego typu tego typu ustawienia, wiedzieć jak je ustawić, grać na dużym środku i po prostu no, brać poprawkę, że tam może być ten gain przesadzony. Ale co jest ciekawe, w tym efekcie to w ogóle nie ma gainu. W tym efekcie producent sobie wymyślił, że po prostu gain będzie ustawiony tak, jak oni to ustawili i możecie sobie kręcić korekcją i głośnością. I powiem Wam, że znowu odnosząc się do tej historii takiej, że ja, wiecie, czasami mówiłem właśnie, że nie używać z metalem, to znowu było to bardzo dobre zaskoczenie. Teraz te efekty wcale już nie są takie tanie. Teraz te efekty osiągają już troszeczkę większe ceny, są w miarę takie nawet kolekcjonerskie, przez niektórych bardzo, bardzo pożądane. Tutaj jednak trzeba było tego środa dać. Tutaj na szczęście ta korekcja nie jest tak drastyczna jak w Metal Zone i znowu jest to brzmienie, które mi się bardzo, bardzo spodobało. Nie zaglądam na tą swoją półeczkę z efektami już długi czas, a chyba mam tam parę pozamykanych w puszeczkach brzmień, które no mogą dobrze zaskoczyć. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek właśnie brzmieniowo dość konkretnie zaskakuje. A znowu jest to niewielka opcja, którą razem ze sobą można wykorzystać. Znowu jest to opcja, która po prostu spowoduje, że wiecie, no nie musicie wiele nosić, żeby dobrze zagrać. Nieźle to zagrało. Posłuchajcie.
W latach 90. również bardzo modne, tak samo zresztą jak teraz, ale w troszeczkę inny sposób działające, były multi-efekty. Te multi-efekty oczywiście były różne, były Digitech RP12, RP1, jakieś Alesisy, no było tego naprawdę bardzo, bardzo dużo do wyboru. Nie było jeszcze wtedy za bardzo Line 6'ów, Tonexów i takiego, wiecie, tego co znamy teraz i co wszyscy uznają teraz za klasykę. Klasyką były właśnie Digitechy i Zoomy. No i na dzisiejszy odcinek wybrałem takiego klasyka, który nazywa się Zoom 505. Zoom 505, wtedy w miarę tani multi-efekt. Jak to na Zooma przystało w takiej plastikowej obudowie, Zoom cały czas, wiecie, kontynuuje tą tradycję takiego bycia w troszeczkę tańszej zonie efektów. Tutaj mieliśmy takie przełączniczki, tutaj mogliśmy różne tam brzmienia sobie ustawić. No i ustawiłem 4 brzmienia z tego Zooma, które tutaj są wykorzystywane. Jedno to jest chyba Rhythm, Distortion, Lead i Metal. Chyba takie wykorzystałem, 4x4. Trochę się tu psuje już tenże przełączniczek. Tego Zooma dostałem kiedyś od jednego z fogowiczów, nie pamiętam teraz kto go wysłał, to było bardzo, bardzo dawno temu, przeleżał on sobie na półce, no w końcu trafił do tego, żeby na nim sobie dalej pograć. W każdym razie no to jest taki multi-efekt, który był w miarę przystępny i w pewnym momencie był wielkim, wielkim hitem i rzeczywiście tutaj jest tak, na przykład bardzo fajny stepper, rewelacyjny, ze świeczką szukać chyba dopiero w nowych bossach odkryłem tak fajny stepper jak jest tutaj, no właśnie jeszcze bossy były też wtedy jakimiś tam zalążkami multi-efektów. Ale ten distortiony niektóre tutaj są zaskakujące. To oczywiście trochę śmierdzi cyfrą, ale tutaj nie ma żadnej symulacji głośnika, tutaj nie ma żadnej symulacji kolumny, wiecie, to było takie coś, co się wpina właśnie w input albo w return, czyli w końcówkę mocy. Więc w połączeniu z naszą dzisiejszą końcówką mocy, która jest główną bohaterką tego odcinka oczywiście, no mamy tutaj bardzo ciekawe połączenie brzmień, zaskakujące i powiem wam, że 2 z tych brzmień również spowodowały na mojej twarzy takie lekkie zaskoczenie i takie pomyślenie sobie, kurde, to naprawdę całkiem nieźle zagadało. Spodziewałem się większego badziewia, a tu się okazuje, że czasami takie brzmienia potrafią nieźle zaskoczyć.
z naszych dzisiejszych brzmień, ostatnim brzmieniem, które sobie będziemy tutaj sprawdzać i obadowywać, jest najdroższa opcja w tamtych czasach. Do tej pory całkiem droga. Co prawda te efekty, te preampy już nie są tak drogie jak kiedyś i w tym momencie można takie coś kupić za okolice nawet 1500 zł, co jest bardzo, bardzo tanie, porównując sobie z tym, ile to kosztowało kiedyś. Takich efektów w Łodzi chyba były 2 sztuki. Było to kultowe totalnie. Jedną chyba miał Zugaj, a drugą miał Piotrek Jełowicki, który potem w jakichś okolicznościach nieznanych mi bliżej sprawił, że to miał Witek Daraszkiewicz. Więc miałem dostęp dzięki współpracy jako techniczny ze starszymi kolegami do tych brzmień. Pożyczyłem sobie takie coś od chłopaków i nawet nagraliśmy na tym materiał z zespołem Mołca na szredzie i właśnie na tym były brzmienia. Co prawda były one podłączone w inny sposób do wzmacniaczy Fendera i zrobiło się bardzo, bardzo dziwnie. No ale byliśmy w tej takiej zonie tych, którzy mieli dostęp do V-Twina, V-Twina. To rzeczywiście wtedy był po prostu absolutny top topów. No bo o ile Skawiński, Lica, Peter z Wejdera używali prawdziwego rectifiera, no to jak kogoś nie było stać na prawdziwego rectifiera, no to tutaj miał to zamknięte. To nie do końca brzmi jak rectifier, ale jest bardzo, bardzo mesowe rzeczywiście. No więc na koniec dzisiejszego testu jest ta wisienka na torcie w postaci takiego V-Twina, od którego tak naprawdę teoretycznie cała ta zabawa z Taurusem miała się dzisiaj zacząć. Ale się nie zaczęła od niego, tylko zaczęła się właśnie od Metal Zona. No, wlazłem na tą drabinę i rzeczywiście ściągnąłem to w końcu. Tutaj nie widać tej diody, bo ona tam wpadła. Oczywiście to troszeczkę trzeszczy, bo jest nieużywane, więc tam trochę trzeszczy. Leży sobie na półce. Czy mnie to zaskoczyło? Słuchajcie, no tak, fajnie to zagrało i w miksie też słychać, że dobra, no jednak może tam wszystko się gdzieś zgadzało i wszystko jednak było spoko. Tutaj to brzmienie wydaje się być najbardziej zawodowsze, ale już teraz znacie wszystkie te próbki, posłuchajcie tej ostatniej i powiedzcie, która wam się najbardziej spodobała.
A mnie najbardziej spodobała się próbka nagrana na death metalu od Digitecha. Bardzo się pozytywnie tymi próbkami zdziwiłem. Mnie najbardziej zadziwiły dwie tanie rzeczy, czyli ten Zoom 505 i ten polski metal od Exara, które no wcale jakoś sromotnie tutaj nie dostały po tyłku z tymi zawodowymi rzeczami za miliony. Najgorzej moim zdaniem sprawdził się Shredmaster. Bardzo się zawiodłem na Shredmasterze. No a Metal Zone, no to Metal Zone. Trzeba kochać. No i co to tam jeszcze było? To chyba wsio, tak? No tak, to chyba wsio. Więc ten Metal Zone oczywiście też całkiem nieźle, ale mówię, no jakbym miał wybrać na przykład między Metal Zone'em a Death Metalem od Digitecha, to wolałbym Death Metala od Digitecha. Bardzo Wam dziękuję. Możecie napisać, to nie jest playka, w komentarzach, jeżeli dotarliście do samego końca. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że już zostawiliście wszystko, co trzeba zostawić. Subskrypcje, łapki, komentarze i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli szukacie zawodowego gracza na sceny całego świata, nawet się rymuje, nie chcecie się martwić o żadne przepinki prądowe, wiecie, grand loopy i wszystko inne. Po prostu potrzebujecie coś, co będzie szybkie, proste, małe, zwarte i gotowe na sceny wszędzie, gdzie jeździcie. Taurus jest opcją dla Was. Sprawdźcie, obadajcie ceny, wejdźcie na stronę Taurusa, poszukajcie, w których sklepach one są. W wielu polskich sklepach oczywiście te Taurusy można dorwać. No i co, jeśli potrzebujecie tego typu rzeczy, to sobie to po prostu zakupcie. Oczywiście to będzie współpracowało ze wszelkiej maści nowoczesnymi preampami jak najbardziej. Czyli to nie trzeba do tego podłączać starodawnych preampów. Oczywiście będzie współpracowało z preampami, które są wbudowane w Wasz wzmacniacz jako dodatkowa opcja rozbicia się na stereo, na różne efekty i tak dalej, uzyskania jeszcze jednego soundu, zrobienia sobie, nie wiem, własnego odsłuchu przy pomocy jakiejś kolumny jeszcze dodatkowej. No tysiące różnych opcji innych tego można wykorzystać, więc no taka końcówka mocy jest fajną sprawą. Firma Taurus, bardzo dobre rzeczy z Polski. Sprawdźcie wszystkie odcinki o Taurusie. W tym momencie oczywiście tak. Pamiętajcie o tym, że jest Patronite. Patroni biorą udział w zabawie dla patronów właśnie. Kręćcie swoje końcówki samochodowe. Dziękuję wszystkim za to, że oglądacie odcinki do samego końca. Dziękuję za 10 lat wspólne. Dziękuję za wszystkie prezenty, które od Was w ostatnim czasie na te urodziny dostałem. Za wszystko, co dla tego kanału robicie. Nie będę ukrywał, że końcóweczki samochodowe się kończą. Trochę też nie będę ukrywał, że mam leciutki bałagan na moich twardych dyskach. Nie zdarza mi się to często i te końcówki samochodowe muszę tam poodnajdywać, te, które mi wysyłaliście. Może być nawet tak, że niektóre się powtórzyły to od Gajosa, no ale już trudno. Chciałem się ich też po prostu pozbyć, żeby już się więcej nie powtórzyły. Gajos rzeczywiście wysłał mi to 2 razy. No i co? I tyle. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Do następnego razu. Papatki.